Mālō muʻa e Laumālie Houʻeiki, pea mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. ʻOku mou anga maheni he faʻa meʻa mai ki hoʻomou polokalama Vahevahe Folofola pea mo e Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he Hāʻele ʻAngaua mai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ou muʻa kole pē muʻa ke u fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, Tamai, ʻAlo pea mo e Laumālie. Tapu atu ki he fānau mo e fanga makapuna houʻeiki. Tapu atu ki haʻa tauhi fonua. Pea fakatapu atu muʻa ki he taulaʻeiki, pea mo haʻa faifekau. ʻOku fai ʻa e pukepuke ʻo e lotu lelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Pea kia Sola mo Hakulangi ʻoku ke faʻa ʻahia mai, pea ʻoku ke toki fuofua taimi eni ke ke kau mai ʻi he polokalama ako folofola ʻo e houa ko eni. Tuku muʻa ke u maʻu atu ʻa e fakatapu kiate koe. Kau toʻo muʻa e faingamālie ni ke u ʻoatu ha talitali loto māfana ki he laumālie kotoa pē ʻoku meʻa mai, pea mo e ʻamanaki lelei ke tau feʻinasiʻaki ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻa e fiefia pea mo e loto māfana ke u fakafeʻiloaki pea mo talitali lelei ʻa e ongo faifekau ʻoku ʻamanaki ke mau kau fakataha ʻi hono vahevahe atu e folofola ʻo e houa ko eni. Faifekau Pelikani ʻEsau, kuo fatongia mai pē mei he Siasi Tonga Pituila. Faifekau ʻAlalate Lauhingoa Makafana, ko e faifekau fakakolo eni, taha kau faifekau fakakolo ʻo e Siasi Matangifā. ʻIkai ngata ai ka ko e tamaioʻeiki eni ʻoku ne tokangaʻi e tafaʻaki fakalaumālie ʻa e Siasi. Kae pehē foki ki he motuʻa ʻoku fakahohaʻa, Tonga Toutai Folau, ʻa ʻemau fiefia ke mau kau fakataha ʻi hono vahevahe ʻo e lēsoni faka-Sāpate ʻa e Siasi. Ka ko e vahevahe ʻo e folofola ke feʻinasiʻaki ai ʻa kitautolu, he ʻoku tau ʻilo ko e taha eni e ngaahi fekau kuo tuku ʻe he ʻOtua pea maʻa kitautolu kuo ne ui ke tau vahevahe ʻa e folofola kuo ne tuku ke tau ʻinasi ai. Ka kimuʻa muʻa ke tau hoko atu, ʻoku ʻi ai ʻa e fakaafe ki he ʻEletā Lauhingoa ke ne tataki muʻa tautolu ha lotu kimuʻa ke tau kamata ʻetau akoʻanga ʻo e houa ko eni. Mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. ʻE tāpuhā, ʻe tāpuhā, ʻe tāpuhā e huafa māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ka ʻoku mau kole pē ʻEiki ho Laumālie Māʻoniʻoni ke fāʻofale muʻa ʻiate kimautolu, ke hoko e ngaahi fakakaukau te mau vahevahe ko ha tāpuaki, ʻikai ngata ʻiate kimautolu, ka kinautolu ʻoku nau meʻa mai pea mei he ope. Hapai atu e tangataʻeiki faifekau, ke fakaivia, ke tāpuekina ko e fatongia kuo hilifaki hono uma. Tāpuekina pea mo e ʻEletā, ko e ngaahi fatongia kuo hilifaki ʻiate ia. ʻIkai fakangalo ʻEiki ʻa kinautolu ʻoku nau meʻa mai. ʻE aʻu atu ʻa e tāpuaki ʻo e lotu ko eni kiate kinautolu. ʻI ai siʻa niʻihi ʻoku faingataʻaʻia, fiemaʻu lotu, ko e ʻAfiona ko e Tokaimaʻananga ke aʻu atu muʻa ʻiate kinautolu. Fakamolemole ʻa ʻemau ngaahi tōnounou, pea ke tau kau pea mo koe ʻi he houa ngāue ni, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō ʻEletā e lotu lelei, kuo kamata ʻaki e ngāueʻanga e houa ko eni. Tau fononga ia mai foki eni ʻa e kuata foʻou ʻo e, ʻa e kuata hono tolu ʻo e taʻu ko eni, 2023. Pea ʻi he kuata ko eni ʻoku tau ako ai ki he ʻIpiseli ʻa Paula ki he kāinga tui ʻo ʻEfesō. Pea ko e uike ni te tau talanoa ai ki he lēsoni hono fā. Ko e ʻulu foki ʻo e lēsoni te tau talanoa ki ai he uike ni ʻoku pehē mai: Founga hono fakahaofi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui te u kiʻi lave vave pe lave nounou pē ki ha kiʻi talateu siʻisiʻi, pea te u lau mo ʻetau veesi lauloto, pea te u hanga leva ʻo tuku atu, ʻoku ou ʻilo ko e taimi lahi ʻoku fiemaʻu ke tuku atu ke mo hanga ʻo fakaloloto mai ʻa e akoʻanga ʻo e houa ko eni. ʻI he anga ʻetau moʻui he māmani ko eni, kapau ʻe ʻeke fakafoʻituitui kiate kitautolu ha faʻahinga aʻusia ʻo ha fakahaofi moʻui naʻa te hoko ko ha fakamoʻoni, naʻa te sio ai he televīsone, pea naʻa te fanongo talanoa ai. ʻE lahi, pea te te ʻomai pea mei he ngaahi tapa kehekehe ha ngaahi fakahaofi, pea ko e meʻa lelei pea mo e ngaahi meʻa mahuʻinga. Ka ʻoku ou fie ʻomai pē kiʻi talanoa nounou ko eni, ko e talanoa ko eni naʻe hoko ia ʻi he ʻaho 14 ʻOkatopa ʻo e 1989 ʻi he vahefonua ko eni ko Midland, Texas. Ko e kiʻi taʻahine ko eni ko Sesika, naʻe taʻu 1 māhina ʻe 6 hono lahi. Naʻe fai pē ʻene siʻi vaʻivaʻinga ʻi he pēkiate ʻa e tokoua ʻo ʻene faʻē. Pea naʻe ʻikai te ne siʻi fakatokangaʻi ʻo ne tō ai ki ha vaikeli pe ko ha kiʻi vaitupu ʻi he pēkiate ko eni. Ko e talanoa fakaloloma, he naʻe ʻikai ke ʻataʻatā pe faingamālie ʻa e kiʻi vai ko eni ke faingofua pē hano toe fakahaofi e moʻui ʻa Sesika ʻi he ʻaho ko eni. ʻOku pehē ʻe he talanoa, fakafuofua nai ki he fute 20 tupu, laka hake he 22 ʻa e loloto ʻo e vai ko eni. Pea naʻe hoko ʻa e faingataʻaʻia naʻe fekuki pea mo e kiʻi taʻu 1 māhina 6 ko eni ke ne hanga ʻo tohoakiʻi mai e tokanga ʻa māmani. Kau faiongoongo, pea laʻuta mai pea mo e fuʻu kolo ko eni, ke nau mātaʻia ko e hā ha founga ʻe lava fakahaofi ai ʻa e moʻui ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. ʻOku pehē ʻe he talanoa, ʻoku ʻikai ko ha fakahaofi naʻe faingofua. Naʻa nau ʻomi pē ʻa e meʻa ko ē ke nau lava ʻo fanongo mei ʻolunga mei he ngutu vai ʻo tuku hifo ki lalo ke nau fanongo pē pe ʻoku kei moʻui. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fanongo ki ai, naʻa nau fanongo pē ʻoku siʻi mohe. Pea ʻohovale pē kuo ʻā ʻo fai ʻene hivehiva, ne ui e hingoa ʻene faʻē. Naʻe ʻilonga e faingataʻa ʻa e fakahaofi moʻui ko eni he naʻe laka hake he ʻaho ʻe ua. Fakafuofua ki he houa naʻe 58, pea lava fakahaofi hake ʻa e moʻui ʻa e kiʻi taʻahine ko eni. Ko e fakakaukau ʻoku ou fie ʻomai ke tohoakiʻi ʻaki ʻetau tokanga. Ko e faʻahinga ʻelemēniti naʻe maʻu ʻi he taimi, naʻa tau aʻusia he taimi naʻe maʻu hake ai ʻa e kiʻi taʻu 1 māhina ʻe 6 ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻelemēniti ʻo e longoaʻa ʻo e fiefia. Naʻe ʻi ai ʻa e ʻelemēniti ʻo e loʻimata, ko e loʻimata ʻo e fiefia. Naʻe ʻi ai ʻa e tuē pea mo e mavava, koeʻuhi ko e lavameʻa naʻe fai ʻe he kau tangata fai fakahaofi ko eni. Kae tomuʻa ʻe kau fanongo, mo koe ʻoku ke meʻa mai ʻi he houa ko eni, ke u hanga ʻo tala atu kiate kimoutolu, ʻoku hanga ʻe he ʻaposetolo ko Paula ia ʻi he houa ni ʻo huluʻi mai, pe te ne fakaʻaliʻali mai kiate koe pea mo au ʻa e fakahaofi moʻui, te u lava pē au ke u fakalea ʻo pehē, ko e fakahaofi moʻui eni ʻo e ngaahi fakahaofi moʻui. Pe ko e fakahaofi moʻui eni ʻo e ngaahi kuonga. Ka ʻoku ou tui, ko e ʻelemēniti ia te tau lava sio atu, neongo ai ʻa e fiefia kuo maʻu ʻe he kakai ko eni, koeʻuhi ko e moʻui kuo lava fakahaofi. Neongo kuo fiefia mo e kau faiongoongo pea ʻi māmani kotoa pē. Ka ko e ʻelemēniti ʻo e aʻusia ʻa Paula. Ko Paula foki ia ʻoku taku ʻo pehē ko e ʻevangeliō laulōtaha. Pea ka talatalanoa mai leva ʻa e ʻevangeliō laulōtaha ʻi heʻene aʻusia, ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai. Ke tau tokanga ki ai, he ʻoku lea ia mei heʻene aʻusia. Mei he meʻa naʻe fai ʻe Kalaisi ʻa hono fakahaofi. Pea ko e fakahaofi ko ia ia, ʻoku ʻikai ke hangē ko e fakahaofi ko eni ʻo e kiʻi talanoa naʻa ku talanoa ki ai. ʻO tokotaha pē ia. Fakahaofi ʻa e niʻihi ko e kiʻi falukunga kakai. Ko e fakahaofi ia ko eni ko e fakahaofi ʻo māmani kotoa pē. ʻO lave ai au ko e angahala. Pea ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e laumālie, pea ko hoku laumālie ʻi he houa ko eni, pea mo e akoʻanga ʻi he houa ko eni. Pea ʻoku ou tui ʻe lava ʻo ongo atu ki he loto kotoa pē. ʻOku ou tui te u koma ai. Kau lau ʻetau veesi lauloto, pea ka hili ia te u ʻOange ki he ongo taulaʻeiki ha ngaahi fehuʻi mamafa ke na tali mai ʻi he akoʻanga ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Tau veesi lauloto ʻoku toʻo ia pea mei he ʻIpiseli ʻa Paula ki ʻEfesō, 2 e vahe, 4 pea mo e 5 e veesi. ʻOku pehē ʻa hono lau: Ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mohu ʻaloʻofa, ʻi heʻene ʻofa lahi, naʻa ne ʻofeina ai ʻa kitautolu. ʻIo, lolotonga ʻetau mate ʻi he ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha mo Kalaisi. Fakatokangaʻi e kiʻi konga fakaʻosi, kuo mou moʻui ʻi he ʻofa. ʻOku ou fakafetaʻi he laumālie ki he ʻOtua. Pea ʻoku ou tui, heʻikai ke u toe fakalōloa. Ka tau hoko atu muʻa, kātaki pē ʻAlalate, ʻEletā ʻAlalate Lauhingoa. Talanoa mai ange he ngāue kuo fai ʻe Kalaisi maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito, ʻEletā, e faingamālie ke fai ha vahevahe mo ha lave atu ki he fehuʻi kuo ke ʻomai, pea fakamālō atu ʻi hoʻo kinikini mai ʻa e kamata ʻo ʻetau ako folofola ʻi he uike ni. Kae fai pē ha feinga ke tali atu ʻa e fehuʻi kuo ke hanga ʻomai. Ko e fakatefito e fakakaukau ko eni ʻia ʻEfesō vahe 2, veesi ʻuluaki ki he veesi 10. Kapau ʻe toki ʻi ai ha faingamālie pea ke kātaki ʻo lau e vahe ko eni. Ka te mau lolotonga e talatalanoa ʻo e fakakaukau ko eni te mau vahevahe atu pē ʻi he ngaahi veesi ko eni. Sai, ʻosi talanoa ʻa Paula ia ki he fakamoʻui, ʻa ia ko ē ʻoku maʻu he Kalisitiane, naʻe lave ki ai e vahe ʻuluaki, veesi 3 ki he veesi 14, pea mei he veesi 15 ki he veesi 23. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku ne toe talanoa ki he kakai tui ko ē ʻoku ʻi ʻEfesō ʻi he vahe ʻuluaki, veesi ʻuluaki ki he veesi 3. Ka ko ʻene aʻu mai ko ē kia ʻEfesō vahe 2, veesi ʻuluaki ki he veesi 10, ʻoku hanga ʻe Paula ia ʻo toe fakaikiiki mai ʻenau talanoa. Toe fakaikiiki mai ʻene tohi ko ē, mo ʻene fakaʻamu naʻe ʻave ki he kāinga ʻEfesō. Pea aʻu ia ʻo tō ʻene fakamamafa ʻana ia ki he moʻui tāutaha pe ko e fakafoʻituitui, ē? Pea ʻoku vahe tolu leva ʻa e vahe ko hono ua, vahevahe ki he konga lalahi ʻe tolu. ʻUluaki, ʻoku ne hanga fakafaikehekeheʻi honau kuohili. Pe ko e moʻui angahalaʻia ko ē naʻa nau ʻi ai, veesi ʻuluaki ki he veesi 3. Ko e konga leva ko hono ua, ʻaki ʻa e ngaahi tāpuaki ʻo e fakamoʻui ʻa e ʻOtua, ʻoku ne hanga leva fakamatalaʻi ʻoku lavenga monū ʻa kinautolu ʻi he toetuʻu mo hono hākeakiʻi ʻo Kalaisi. Veesi 4 leva ki he veesi 7. Pea ko e konga fakaʻosi leva ko ē ko e vahe hono ua, pea ʻoku ne hanga leva fakamanatu ko e tuʻunga ko ē ʻo e fakamoʻui ʻi he kelesi mo e ngāue fakaofo ʻa e ʻOtua, veesi 8 ki he veesi 10. Pea ko e foʻi vahe ko eni, hono vahe tolu ko eni ko ʻEfesō vahe 2 veesi ʻuluaki ki he 10, ʻoku ʻaofangatuku mai ʻaki ʻe Paula ia ʻa e kupuʻi lea ko eni ko ē naʻa ke lau mai heʻetau veesi tefito. Ka ko e veesi ko hono 5 e vahe 2, ʻoku pehē, ʻa ia naʻa ke lave ki ai. ʻIo, lolotonga ʻetau mate ʻi he ngaahi angahala, kuo ne fakamoʻui ʻa kitautolu fakataha mo Kalaisi, kuo moʻui ʻi he ʻofa. ʻA ia te u hanga pē ʻo toe liliu ʻa e fakakaukau ko eni, liliu e ʻofa ki he kelesi, kuo mou moʻui ʻi he kelesi. Pea ko e kiʻi lave eni, tali eni ʻa hoʻo fehuʻi ʻEletā, ko e hā e meʻa kuo fai ʻe Kalaisi maʻatautolu. ʻUluaki, naʻa tau mate ʻi he ngaahi angahala. Kāinga ko ē ʻEfesō, moʻui ko ē naʻa nau ʻi ai he kuohili ʻa e lotu hīteni mo e hā fua e ngaahi fai mana mo e meʻa naʻa tau talanoa ki ai. Ko e moʻui ia naʻa nau ʻi ai. Veesi 14 ko ia ʻo ʻEfesō vahe 5. Ko ia ʻoku ou pehē ʻe ia, ʻā ʻa koe ʻoku mohe, pea tuʻu hake mei he mate. ʻA ia ʻoku talanoa eni ki he mate fakalaumālie. Pea foaki ʻe Kalaisi ʻa e maama kiate koe. Sai, ko e fakakaukau hono ua, kuo ne fakamoʻui kitautolu fakafou ʻia Kalaisi. Ko e fakamoʻui ko tautolu, ʻoku ʻikai ke te tau moʻui tautolu ha meʻa kehe. Fakafou ʻia Kalaisi. Pea ko hono tolu, kuo tau moʻui ʻi he kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Sai, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he veesi 8, ʻoku toe hanga ʻe Paula ʻo toe repeat pē ʻa e foʻi fakakaukau tatau. ʻOku pehē, he ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pea ʻi he tui, pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia, ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. ʻOku hangē ko ē ʻoku tau kiʻi mei confuse he hono liliu fakatonga, ē? Ka ʻoku talamai fakapālangi, "For by grace you have been saved through faith." ʻA ia ʻoku ʻikai ke talamai ʻe Paula ia ʻoku tau moʻui ʻi he kelesi pe ko e tui. Ka sio ko hanga ange ʻo kiʻi toe liliu atu e translate ko eni ke mahino. Hono faʻu pehē, ʻoku totonu ke pehē. He ʻoku mou moʻui ʻi he kelesi, fakafounga ʻi he tui. ʻOku tau, we have been saved by grace through faith. Ē? ʻA ia ko e ongo meʻa ʻe ua ko eni, ʻa e kelesi mo e tui, ʻoku na ngāue fakataha, pe ʻoku na vakaua maʻu pē ʻi he salvation. However, ʻoku ʻi ai ʻa hono hokohoko, ʻa e taimi ko ē ʻoku na ngāue ai. ʻI he talanoa ko ē kosipeli, ʻoku ʻikai ko e tui ʻoku ne hanga ʻo fanauʻi, pe te ne fatu, generate mai ʻa e kelesi. Ka ko e kelesi, ʻoku ne hanga ʻo fanauʻi mai e tui. Ē? Ko ia, ko e tui, ko ʻetau tali ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakahaaʻi mai kiate kitautolu. Naʻe ʻikai tali ʻa Sīsū ia ke tau, te pehē ke tau sai. Pea toki fai, pea ne hanga leva ʻo fai ha meʻa maʻatautolu pe pekia, talanoa ki ai Loma vahe 5 veesi 8, lolotonga ko e kau angahala tautolu, naʻe pekia Kalaisi. ʻI ai e taimi ʻe taha ʻoku tau pehē, ʻe ongo tangata pea pehē ki he kāinga fanongo. Ko au ʻoku ʻikai ke u feʻunga au ke u ʻalu ki he lotu. Fuʻu lahi ʻeku kovi ʻaku ia pea u ʻikai ke taau au ke u toe ʻalu ki he lotu. ʻIkai. Ko e fakakaukau talamai ʻe Paula, come as you are. Ko e hā pē tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, haʻu koe. ʻOsi fakamoʻui koe ʻe Sihova. ʻOsi fakamolemoleʻi koe ʻe Sīsū. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke fai koe ha meʻa. Ka te u toki fakaloloto ki ai ʻanai ange pea mo e faifekau, ki he hoko atu e fakakaukau ko eni. Ka ʻoku ou tui pē ʻEletā ʻoku tali atu ha konga ʻa e fehuʻi ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā, fakamāfana pea maama ʻaupito e fakamaama kuo ʻomi e tali e fehuʻi ko ia. Kātaki muʻa faifekau Pelikani ʻEsau, hoko atu pē muʻa ʻi he konga ʻaho ko ia, ʻaho Sunday. Talanoa mai ange ki he mālohi ʻe ua ʻoku fakamatala ki ai e ʻaposetolo, ʻoku ne uesia e moʻui ʻa e Kalisitiane. Kātaki hoʻo talanoa mai. Mālō ʻaupito ʻEletā, pea fakamālō atu Lauhingoa, ʻa e fakamatala hono fakamahinoʻi kiate kitautolu ʻa e lalanga ko ē ʻoku fai ʻe he ʻEiki maʻa ʻetau moʻui he faʻunga ʻo e kelesi. Ko e fakakaukau lalahi eni ʻe ua ʻoku ʻomai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ke fakamahino e tuʻunga ko ē ʻoku tau moʻui ai, tatau ai pē pe ʻoku tau Kalisitiane, pe ʻoku ʻikai ke tau Kalisitiane. Ka ko ʻetau moʻui ko ē he māmani ko eni, ko e tuʻunga lalahi eni ʻe ua ko e meʻa ʻoku tau fefaʻuhi mo ia he māmani ko eni. Pea te u laulau atu e ngaahi veesi ko eni mei he tohi pē ʻa ʻEfesō. ʻUluaki ko e tohi ʻa ʻEfesō vahe 1 mo e veesi hono 3. ʻOku pehē ni ʻa hono lau. Kātaki te u kamata mei ia. Vahe 1 mo e veesi hono 3. ʻOku pehē ni hono lau. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo ne tāpuaki ʻa kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻia Kalaisi. Te u toki lave he ʻosi ʻeku lau e ngaahi veesi, ki he ngaahi ongo makatuʻunga lalahi ko ē ʻo e meʻa ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ko e meʻa ia ʻe ua ʻoku moʻulaloa ki ai e tangata, lolotonga ʻetau moʻui tatali ki he hāʻele mai ko Sīsū Kalaisi. Veesi hono 2. ʻEfesō vahe 2 mo e veesi hono 2. ʻA ia naʻa mou ʻaʻeva ai ʻi muʻa ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻo e māmani, ʻo taau mo e ʻeiki ʻo e mālohi ʻo e ʻatā, ʻa e laumālie ʻoku ngāue ni ʻi he fānau talangataʻa. Veesi eni hono 3. ʻEfesō vahe 3 mo e veesi 10. Koeʻuhi ke fakahā atu eni ʻe he siasi ʻi he ngaahi meʻa kehekehe ʻa e poto ʻo e ʻOtua ki he ngaahi pule mo e ngaahi mālohi ʻi he ngaahi potu fakalangi. Ko e veesi fakaʻosi ko e tohi ʻa ʻEfesō vahe 6 veesi 12. He ʻoku ʻikai ko ʻetau fangatua mo e kakano mo e toto, ka ʻi he ngaahi pule mo e ngaahi mālohi mo e kau pule ʻo e fakapoʻuli ʻo e māmani, mo e kau laumālie kovi ʻi he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Sai, ko e ngaahi veesi ko ē naʻa ku talanoa ki ai, ʻoku talanoa Paula ki he ongo mālohi ʻe ua. Pea lōua e ongo mālohi, ʻoku talanoa pē ʻa Paula ia ki he ongo mālohi lōua ko eni, ʻoku nau ʻi he potu ʻi ʻolunga. ʻOku ʻomai ʻe Paula foʻi fakakaukau. ʻOku tau nofo tautolu ʻi māmani he taimi ni ʻo associate e ʻOtua ʻi langi, ʻi ʻolunga. Pea ʻoku tau associate ʻe tautolu ʻa Sētane, pe ko e tēvolo ʻi lalo, pe ʻi heli. Ka ko e ongo foʻi mālohi tatau eni ʻoku talanoa ki ai e ʻaposetolo ko Paula. Ko e kamataʻanga ko ē ongo mālohi, ʻoku talamai ʻe Paula ia, lōua e ongo mālohi, mei he ngaahi potu ʻi ʻolunga. Ko e mālohi ʻoku fakaʻotua, mo e mālohi ʻoku fakatēvolo. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi. He ko e ongo mālohi eni ʻoku tau fili ki ai heʻetau nofo ko ē he moʻui ko eni. Ka neʻineʻi ke talamai ʻe he ʻaposetolo, ko e mālohi ʻoku tau moʻulaloa ki ai. Ko e lēsoni faka-Sāpate ko ē uike kuo ʻosi, ʻo e uike atu. Lēsoni hono ua. ʻOku ne ʻomai e fakakaukau. ʻOku ʻi ai e mafai ʻa Sīsū Kalaisi ki he ngaahi mālohi kotoa pē ʻoku ʻi ʻolunga. ʻO kau ai e mālohi e tēvolo. ʻOku ʻi ai e mafai ʻa Sīsū Kalaisi ki he mālohi ko ia. Ko e ngaahi talanoa ko ē kimuʻa he faʻunga ʻo e talanoaʻi e folofola ʻoku pehē ni. Kapau ʻoku ʻi ai e mālohi ʻa Sīsū Kalaisi, ha meʻa naʻe ʻikai ne ne fakangata ai ʻa Sētane ʻi langi. Kae fakangofua pē mālohi ko ia ke hoko mai. Makatuʻunga mei hono fakangofua, makatuʻunga mei hono fakaʻatā, ʻoku kei malava ai pē ʻe Sētane ʻi hono mālohi, ke fakahalaʻi ʻetau fakafeangai ko ē ki he ʻOtua he lolotonga ni. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe ko ē he veesi 12 e vahe 6, tau mātuʻaki tokanga ki he mālohi ko ia, he ʻoku ʻikai ko haʻatau fangatua mo e toto pe ko e kakano. Ka ko e kau pule ʻo e mālohi ʻo e fakapoʻuli, ko e ngaahi laumālie, pea ʻoku ui ko e laumālie kovi. Ka tau fakatokangaʻi muʻa e meʻa ko eni. Ko e ongo mālohi lōua ʻoku talanoa ʻe Paula, ʻoku nau ʻi he potu fakalangi. Ka ʻoku totonu ke tau ʻilo. Pe te tau ʻilo fēfē leva e mālohi totonu. Te tau ʻilo fēfē e mālohi totonu ke tau maʻulaloa ki ai. Naʻe lave ki ai ʻEletā he kamata ʻene talanoa mai he lēsoni. Te tau ʻilo ia he kelesi. Kuo ne foaki mai kiate kitautolu ke tau tali ʻaki ʻa ʻetau tui. Pea ko e lava ko ē heʻetau tui ke tau tali e kelesi ʻa e ʻEiki, ʻe tākiekina kitautolu he mālohi totonu ko ē ʻo e mālohi ʻo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi tali pē ki he fehuʻi ē, ʻEletā, mālō ʻaupito. Mālō, mālō ʻaupito e fakamaama faifekau, pea ʻoku ou tui pē ke toe fai atu ha tānaki ʻana fai kuo toe hē kau fanongo ia. Ka tau hoko atu muʻa ki he ʻaho ko ē hono hoko, ko e ʻaho Mōnite eni ʻoku tau hoko atu ki ai, ko hono ʻulu ʻoku pehē, kākāʻi tuʻo taha ʻaki ʻetau ngaahi holi pē ʻatautolu. ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa. Talanoa mai ange ki he natula ʻo e kakano ʻoku lave ki ai e ʻaposetolo. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Kae fai ha lave atu ki he fehuʻi. ʻOku fakatefito e tali ko ē ki hoʻo fehuʻi mei he tohi pē ʻa ʻEfesō vahe 2, veesi 3, pea mo e vahe 5, veesi hono 6. Te u lau atu pē ongo veesi ko eni pea toki ʻoatu ha ngaahi fakakaukau ke poupou ki he fehuʻi. Veesi 3 ʻoku pehē, ʻa ia naʻa tau fai fakataha ai kotoa pē ʻi muʻa, ʻi he ngaahi holi kovi ʻa hotau kakano, ʻo fai ki he ngaahi holi ʻo e kakano mo e loto. Pea ʻi he ʻulungaanga ko e fānau ʻo e houhau, ʻo hangē ko e kakai kotoa pē. Vahe 5 leva veesi 6, ʻOua naʻa kākaaʻi ʻakimoutolu ʻe ha tokotaha ʻaki ʻa e ngaahi lea launoa, he koeʻuhi ko e ngaahi meʻa ni ʻoku hoko ai e houhau ʻo e ʻOtua ki he fānau talangataʻa. Sai, naʻe toki lave ʻa e faifekau ki he ongo foʻi ivi ko eni mei tuʻa naʻe talanoa ki ai ko e external forces, ē, ʻoku nau faʻa hanga puleʻi kitautolu, vahe 2 pea mo e veesi 2 ia. Ka ko ʻene aʻu mai ko eni ki he veesi 3, ʻoku talanoa ʻa Paula ia ki he faʻahinga ivi mei loto, internal forces. Pea ʻoku tau faʻa submit ki ai, pea ʻoku tau faʻa talangofua, pea ʻoku tau faʻa muimui tautolu ki he foʻi ivi ko eni ʻoku haʻu pea mei loto. ʻA ia ko e holi ko e kakano, pea mo e loto. Tohi ko ē ʻa Sēmisi vahe 1 veesi 14, pea mo e veesi 15, ʻoku pehē. Ka kuo ʻahiʻahi koviʻi ʻa e tangata, ʻa ia kuo tākiekina, pea fakaoloolo ʻe heʻene holi ʻaʻana. Veesi 15. Pea ʻo ka tuʻituʻia ʻa e holi kovi, ʻoku fanauʻi ko e angahala. Pea ka kakato ʻa e angahala, ʻoku fanauʻi ai ko e mate. Mou sio ange kāinga ki he fakatuʻutāmaki ʻa e foʻi fakakaukau ko eni ʻoku hanga ʻe Paula fakatokanga mai kiate kitautolu. ʻA e holi ko ia ʻa hotau kakano. Tala mai, ka tuʻituʻi leva ʻa e holi kovi, pea ʻoku ne hanga leva ʻo fanauʻi mai angahala. Pea ko ʻene ʻalu pē ko ē ʻa e angahala ko ia ʻo tōtuʻa, ʻoku fakalea ʻe Paula ʻoku ʻalu ko ē ʻo kakato, pea ʻoku fanauʻi leva ia ai ko e mate. Ka ʻoku tau faʻa loto pē foki tautolu ke fai e meʻa ʻoku tau loto ki ai. Pe te tau muimui pē ki hotau loto, tatau pē pe ʻoku sai ia, pe ʻoku kovi, pe ʻoku ʻi ai hano uesia nai, ʻe toki hoko ʻamui. Ka ko e meʻa pē ʻoku pau ia hotau loto, mo e anga ʻetau fakakaukau, ko ia pē te tau hanga fakahoko. Tala mai ʻe Sione vahe 8 veesi 44. ʻOku mou ʻi hoʻomou tamai ko e tēvolo. Pea ko e holi ʻa hoʻomou tamai te mou fai. Ko e fakapoʻuli ia talu mei he kamataʻanga, pea naʻe ʻikai nofo maʻu he moʻoni, koeʻuhi ʻoku ʻikai ha moʻoni ʻiate ia. Ko e ngaahi holi kovi ko ē ʻoku tau fai, pe ko e meʻa ko ē ʻoku tau fakakaukau ko ē ki ai. Tala mai, ko e meʻa ia ʻetau tamai ko e tēvolo. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ia pē mei he ʻOtua. Kapau leva ko e meʻa ko ē ʻoku tau holi ai ʻoku ʻikai ke sai, ko hono ola nai ia ʻe maʻu pē he ʻikai ke lelei ia. Ka ʻoku mou pehē nai, ʻoku hanga ʻo ʻomai he ʻOtua ha faʻahinga fakakaukau ki hotau loto, ke tau holi kovi ki ha faʻahinga meʻa. Mole ke mamaʻo. Hala ʻatā ki ha faʻahinga meʻa pehē ia. Pea anga fēfē leva ke tau fulihi ʻetau holi ki ha meʻa ʻe ola lelei pe ʻe fua lelei? ʻE anga fēfē? Tala mai he tohi ko Saame vahe 37 veesi 4 pehē: Fakafiemālieʻi foki koe ʻia Sihova, pea te ne foaki kiate koe ʻa e ngaahi holi ʻo ho loto. Tala mai tangata tohi Saame, ke tau maʻu ha loto ʻoku lelei, mo ha meʻa lelei ke tau holi ki ai, fiemaʻu ia ke tau ʻuluaki fakafiemālieʻi kitautolu ʻia Sihova. Tuku kia Sihova ke ne hanga ʻo ʻomai e loto fiemālie. Pea ko ʻene ʻomai ko ē e loto fiemālie, talamai leva, ʻe ʻomai leva ʻe Sihova kiate kitautolu ʻa e meʻa ko ē ʻoku holi ki ai hotau loto, ʻa e ngaahi meʻa ko ē ʻoku lelei. Ka ko e taimi ko ē ʻoku ʻikai ke tau fiemālie ai, toe ha meʻa kehekehe ʻetau holi mo e havala ki ai hotau loto. Aʻu pē ʻoku ʻikai ke tau maʻu e meʻa ko ē, ʻoku tau kaihaʻa, pe ʻoku tau loi, pe ʻoku hā fua e ngaahi meʻa ko ē. Ka ko e fehuʻi eni, faifekau mo ʻeletā. Ko e hā e meʻa ʻoku ou holi, pe ʻoku ou fiemaʻu ko ē ke u hanga ʻo fai? Pe ko e hā e meʻa ʻoku tō ki ai ʻeku fakamamafa ʻi he fonongaʻanga ko eni? Talamai ʻe ʻEfesō vahe 5 veesi 8 ki he 10. He naʻa mou fakapoʻuli ʻi muʻa, ka kuo mou māmangia eni ʻi he ʻEiki. Mou ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. Veesi 9, he ko e fua ʻo e Laumālie ʻoku ʻi he ngaahi angalelei kotoa pē, mo e māʻoniʻoni, mo e moʻoni. Veesi 10, ʻo ʻilo ʻa ia ʻoku lelei ki he ʻEiki. Tā ko e fakapulipuli ē. Meʻa ko ē naʻe lave ki ai ʻa Paula, ko e, kimuʻa naʻa mou ʻi he fakapoʻuli, ka kuo mou māmangia eni he ʻEiki, ʻaʻeva ʻo taau mo e fānau ʻo e maama. Kapau leva ko e moʻui ia naʻa tau ʻi ai he kuohili mo e ngaahi holi ʻo e kakano mo e hā fua, pea kuo tau aʻu ʻo ʻilo e maama, tau ʻaʻeva ʻo taau mo e kakai ʻo e maama. Tau holi ʻo tatau ʻo taau mo e kakai ʻo e maama. Pea ʻikai ngata ai, ko e taimi ko ē te tau ʻaʻeva ʻi he maama, te tau holi fakatatau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua, pea te tau holi ke fai hono finangalo. Pea ko e hā leva hono fua? Ko e fua, ko e fua Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e kiʻi fakakaukau pē ia, ʻEletā, ʻoatu ki he tali ʻaki ʻa hoʻo fehuʻi. Mālō. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa. Mālō. ʻEletā, e fakamaama. ʻOku tui tau hoko pē muʻa ki he fakaʻosinga ʻaho ko eni, ʻe kātaki faifekau Pelikania Sau. Talanoa mai ange ki he mahuʻinga ʻo e manatuʻi he Kalisitiane, ko e natula fakakakano, ko e natula ia ʻo e kuohili. Mālie lahi ʻaupito pea mālō muʻa ʻa e fehuʻi, ʻEletā. He kuo ʻosi hanga ʻe Lauhingoa ʻo hili e foʻi fakakaukau ko eni. ʻO hangē ʻoku konga ua ʻa ʻetau moʻui. Ka ko ʻetau moʻui ko ē he taimi ni ʻoku meimei ke tau excuse ʻaki ʻe tautolu hotau kakano. Ko e meʻa ʻoku tau kei tōnounou ai, ʻoku tau excuse ʻaki ʻe tautolu hotau kakano. Ko e meʻa ʻoku tau kei fai angahala ai, Tokua he ʻoku tau moʻui fakakakano. Ka tau hanga fakatokangaʻi eni. ʻOku hanga ʻe he lēsoni ia ʻo tuhuʻi mai, ko e natula ko ia, ko e natula ia hotau tangata motuʻa. He ko fē hotau tangata motuʻa? ʻOku talanoa ki ai e tohi ʻa Loma, vahe 8. Makatuʻunga he talangataʻa ʻa e tokotaha, ʻoku tau angahala kātoa pē. Ka ko hono mālie, ʻa ia ko e moʻui motuʻa ia, ko hono mālie eni. Ka koeʻuhi ko e talangofua ʻa e tokotaha, ko Kalaisi ia, kuo tau haohaoa kātoa pē. ʻOku tau talanoa foki tautolu ki hotau natula ko e angahala. ʻIo, he ko e angahala ko ē ʻa ʻĀtama, ʻafungia ai hotau natula kotoa. Pea ko e meʻa ʻoku tonu pē ai ke tau mate. Ka tau hanga muʻa ʻo fakatokangaʻi, tautefito kia tautolu ko eni, kuo tau ʻosi tali e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻE ongo ʻeletā, ʻoku ou manako ke ngāueʻaki e foʻi lea ko eni. Tautefito kia tautolu ko eni ʻoku lotu. Tautefito kia tautolu ko eni ko ē, kapau te u ʻai ke toe mahino, kapau te u sai pē ke u ʻai pē kia tautolu Siasi ʻAhofitu, ko ʻetau kiʻi platform ko eni. Tautefito kia tautolu Siasi ʻAhofitu. Ko ʻetau kau ko ē ki he lotu fakakalisitiane, ko ʻetau toe fai angahala, ʻoku ʻikai ke ʻuhinga eni ia ʻoku pehē ʻoku tau haohaoa, perfection, ʻikai. Ka ko ʻetau toe tō ko ē ki he angahala, talamai ʻe he ʻaposetolo ia, ko ʻetau toe vaku ia ʻe tautolu hotau tangata motuʻa. Ko ʻetau toe aʻu, ko ʻetau toe foki tautolu ia ʻo relive, ʻo toe moʻui hotau tangata motuʻa. ʻOku mālie ia ʻaupito e lau e tohi ʻa ʻEfesō vahe 4, veesi 22 ki he 24. Pea ko e meʻa ʻi he ʻulungaanga motuʻa, kuo mou siʻaki ʻa e tangata motuʻa, ʻa ia ʻoku fakalielia, pea tatau mo e ngaahi holi kovi fakakākā. Pea ke fakafoʻou ʻa kimoutolu ʻi he tefito homou loto. Pea ke ʻai ʻe kimoutolu ʻa e tangata foʻou, ʻa ia ʻoku fakatupu ke tatau mo e ʻOtua, ʻi he angatonu, mo e māʻoniʻoni, mo moʻoni. Masiʻi, tā ko ē ʻoku ʻikai ke faingataʻa, ē? ʻOku ʻikai ko ē ke faingataʻa kapau ko eni. Ke tau ʻai e tangata foʻou he tefito hotau loto, ʻo tatau mo e ʻOtua. Ko e original ko ē tangata he fakatupu, naʻe fakatupu ke tatau mo e ʻOtua. Pea hinga e tangata ia. ʻAfungia ai hotau ʻulungaanga, hotau natula he angahala. Toe fili ʻa Sīsū ke pekia he kolosi, kae ʻomai e tangata foʻou. Ko ʻeku haʻu ko ē kia Sīsū he kolosi, ʻoku fakafoʻou e tefito hoku loto. ʻOku totonu leva ke u hoko ko e fakatupu foʻou, angatonu, māʻoniʻoni, mo moʻoni. Kapau ʻoku tau lotu, ka tau kei kovi, mo kei fai angahala, tā ʻoku tau toe ʻomi ʻe tautolu ia hotau tangata motuʻa. Mahalo ko e kiʻi tānaki pē he konga ko ia, ʻeletā, mālō ʻaupito. ʻĒmeni. Mālō muʻa, ʻe ongo tangata, e fakamaama, fakaloloto, e fakakaukau. ʻOku ou tui kuo maama ʻaupito pē ʻa e tānaki kuo tali ʻaki e ngaahi fehuʻi. Ka tau hoko atu muʻa ki he ʻaho hono, ko e ʻaho Tūsite eni ʻoku tau hoko atu ki ai. Ko e ʻulu e ʻaho Tūsite ʻoku pehē mai: Toetuʻu, hāʻele hake, pea hākeakiʻi fakataha mo Kalaisi. ʻEletā Lauhingoa, kātaki, ka ke talanoa mai muʻa, talanoa mai ange ki he mahuʻinga e kupuʻi lea. ʻA ia ko hono fakapilitānia ʻoku pehē, but God, pe ko e ka naʻe hanga ʻe he ʻOtua. Kātaki ʻo talanoa mai ai, ʻeletā. Mālō ʻaupito, ʻeletā Tonga, e ʻomi e fakakaukau pea mo e fehuʻi ke taki ki ai ʻetau tokanga ʻi he konga ko eni. Pea tuku muʻa ke ʻuluaki lau atu e veesi ko eni mei he vahe 2, veesi ʻuluaki ki he veesi 3. ʻE ʻikai ngata ai, ko e veesi hono 4, ʻa ia foki ko e veesi tefito ena ke lau mai ʻi he veesi tefito e uike ni. Veesi ʻuluaki: Pea ko kimoutolu naʻa mou mate ʻi he ngaahi talangataʻa mo e angahala, ʻa ia naʻa mou ʻaʻeva ai ʻi muʻa ʻo fakatatau ki he ʻalunga ʻo e māmani, ʻo taau mo e ʻeiki ʻo e mālohi ʻo e ʻatā, ʻa e laumālie ʻoku ngāue ni ʻi he fānau talangataʻa, ʻa ia naʻa tau fai fakataha ai kotoa pē ʻi muʻa ʻi he ngaahi holi kovi ʻa hotau kakano, ʻo fai ki he ngaahi holi ʻo e kakano mo e loto, Pea ʻi he ʻulungaanga ko e fānau ʻo e houhau, ʻo hangē ko e kakai kotoa pē. Pea ko e veesi leva hono 4, ka ko e ʻOtua, ʻa ia ʻoku mohu ʻaloʻofa, ʻi heʻene ʻofa lahi naʻa ne ʻofeina ai ʻa kitautolu. Sai, ʻoku hanga he tangata ko eni ko ē, ʻofa ko ē lēsoni ko ē kuata ni ko John McVeigh, ʻo ne ngāueʻaki e foʻi fakakaukau ko eni ko e pivot, ē? Ko e fakakaukau ko eni kapau te mou sio mai ki he kiʻi peni ko ē. Ko e pivot point, ko e turning point, ē? ʻA ia ko e peni ko ē hili ʻolunga mo e peni kulokula. Ko e pivot point, so ko e peni ko ē ʻe lava turn ki he faʻahi ko ē, turn ki he faʻahi ko ē. ʻA ia ko e pivot point, ko e foʻi konga ko ē ʻoku hili ai e peni ke fai ko ē ʻene ngāue. ʻA ia ko e pivot point, ko e turning point, ē? Pe ko e change of direction. ʻA ia ʻoku liliu e peni, ʻoku ʻalu ē ki lalo, ʻalu ē ki ʻolunga. Pea ʻikai ngata ai ko e fakakaukau, ko haʻate mavahe mei ha faʻahinga meʻa naʻa te anga maheni ki ai, ki ha meʻa ʻoku foʻou. Hangē ko eni, lolotonga pē ʻeku lue ki muʻa ki hē, ʻoku ou tafoki au ʻo lue ki he faʻahi ko ē. ʻA ia ko e foʻi feituʻu ko ē ʻoku ou turn ai, ko e pivot point ia. Hanga leva ʻe Paula ʻo ʻoange e fakakaukau ko eni he kāinga ʻEfesō. Naʻa ku lau atu he vahe 2, veesi 2 ki he 3. Lolotonga e fononga ʻa ʻEfesō ʻi he mate pea mo e angahala. Hanga ʻe Paula ʻo fulihi ʻenau fononga ʻo ʻoange e ʻamanaki ke fakaʻilongaʻi kinautolu ko e kāinga ʻo e tui. Pea ko e foʻi pivot point ko ē ke fai ko ē hono fulihi kinautolu, ʻa ia naʻa ne ʻoange ko ē he veesi 4. Ka ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻE kāinga, fakatokangaʻi e lau ko eni ʻa e veesi. Veesi ʻuluaki talaange, naʻa mou mate ʻi he talangataʻa, ʻi he ngaahi talangataʻa mo e angahala. Veesi 4, ka ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻi he ʻaloʻofa. Ē? Naʻa mou ʻaʻeva ʻi muʻa fakatatau ki he ʻalunga ʻo e māmani. Ka ko e ʻOtua ʻa ia ʻoku mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻI he ngaahi holi kovi hotau kakano, ʻo fai ki he ngaahi holi kakano mo e loto. Ka ko e ʻOtua ʻoku mohu ʻaloʻofa. Ko e mohu, foʻi lea ko eni ko e mohu fakapapālangi ko e rich. Kapau ko ha taha ʻoku tuʻumālie pe ʻoku mohu ha faʻahinga meʻa, heʻikai pē toe ʻosi e meʻa ko ia meiate ia ko e tuʻumālie. Pea ʻoku pehē pē ʻa e kelesi mo e ʻaloʻofa ko ē, e mohu ko ē ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tatau ai pē pe ʻoku lahi fēfē ʻetau angahala. Pe ʻoku lanu fēfē ʻoku talanoa ki ai ʻa ʻAisea. ʻE lava pē he mohu ko ē kelesi ʻa e ʻOtua ʻo ʻoatu ʻa e meʻa ʻoku ke fiemaʻu. Sai, kapau ʻoku ʻi ai haʻo faingataʻaʻia, pe ko haʻo palopalema, ko e taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo feʻao mo ia. Veesi 4, ka ko e ʻOtua, te ne ʻatu ʻa e moʻui fakafiemālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha angahala ʻoku ke fihia pe te ke pōpula ki ai, ka ko e ʻOtua, te ne ʻatu ʻa e tauʻatāina kiate koe. Pea ko e fakatātā mahino eni faifekau pea mo ʻeletā, kāinga fanongo. Tau faʻa pehē he taimi ʻe niʻihi, masiʻi, ko e hiva ʻa Pila ʻoku sai pē ia. Ka ko ʻIemi Tongi, ko e kalasi kehe atu. Ka, ē? Hangē ko eni, masiʻi, ko e faifekau, ko ʻene tāpulu ʻoku sai pē ia. Ka, ko Taika Uti, ko e kalasi kehe atu ʻene tāpulu ʻana. ʻA ia ʻoku tau hanga fokotuʻu e ka, pe ko e but, ke tau hanga fakamahinoʻi, ʻoku sai ange meʻa ko ē ʻi he meʻa fika ʻuluaki ko ē naʻa tau hanga mention. ʻA ia ko hono ʻomai ko ē ʻe Paula ko ē ka ko e ʻOtua, ʻoku ne ʻomai e fakakaukau. ʻOku lelei ange e meʻa ʻe ʻomai he ʻOtua ʻi he meʻa ko ē ʻoku ou maʻu ai he taimi ni. ʻOku sai ange e meʻa ʻe ʻomai he ʻOtua he meʻa ko ē ʻoku ou moʻui ʻaki he taimi ni. Ka ko e ʻOtua ʻoku mohu he ʻaloʻofa. Ko ia e lelei taha, ko ia e pau taha, ko ia e haoʻanga, ko ia e moʻuiʻanga, pea ʻikai ngata ai ʻoku ne foaki mai e moʻui ʻoku taʻengata. Ka ko e ʻOtua, heʻikai ha meʻa te tau toe hanga fakatatau. Tatau ai pē pe ko e hā ha meʻa he māmani ko eni. Ka ko e fakakaukau mahuʻinga ʻomai ʻe Paula, hanga ʻe Paula ke ne hanga fulihi ʻetau moʻui. Mei he meʻa ʻoku tau taumuʻa ai ki he mate mo e ʻauha, ne hanga fulihi tautolu ki he ʻOtua mohu kelesi, pea ko hono ikuʻanga ko e moʻui taʻengata. Mālō ʻeletā ko e kiʻi fakakaukau pē ki he. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō muʻa ʻeletā e fakamaama. Pea, kātaki muʻa ʻe Faifekau Pelikani ʻEsau. Talanoa mai ange ʻi he kau ʻa e kāinga tui he ikuna ʻa Kalaisi naʻe fai maʻa kitautolu. Masiʻi ko e hoko lelei, hoko lelei ʻaupito, ʻaupito he fakakaukau ki he fakaʻosinga ko ē ka ko e ʻOtua. Ne lava ke ʻeletā. Naʻa tau mate he angahala ka ko e ʻOtua. But God. ʻOku huluʻi mai hangē ha foʻi faiva. Ko hono huluʻi ʻoku pehē ni. Tāpalasia pē kitautolu he tuʻunga kehekehe ʻo e moʻui. Tau fiekaia, tau mokosia, tau fieinua, tau faingataʻaʻia. Ko e ʻasi ia e faiva. ʻOhovale pē, lolotonga ʻetau tūʻulu ki he tuʻutāmaki, kuo ʻasi mai e sulu ē kuo fai ki ai e faiva. Ka ko e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo atu e natula e faiva. Kuo pau pē ke iku lelei e tama ia ʻoku fai ki ai e faiva. Heʻikai ke mate e tama ʻoku fai ki ai e faiva. Ko hotau māmani, ko e tama ʻoku fai ki ai e faiva, ko e ʻOtua. Pea ko hono fatongia ʻoʻona eni, ke hoko ko e fetongi, ke hoko ke ʻave kitautolu ki he tuʻunga lelei. ʻOku laveʻi he tohi ʻa ʻEfesō vahe 2 veesi 6 mo e 7. Lave mālie ʻaupito pehē. Pea kuo ne fokotuʻu hake fakataha, ʻo ne fakanofo ʻa kitautolu ʻi he ngaahi potu fakalangi, ʻia Kalaisi Sīsū, ka ko e ʻOtua. Ne toʻo hake au mei he vanu e angahala, ʻave hake fakataha mo Sīsū Kalaisi, ka ko e ʻOtua. Tonga mo lau hingoa. Naʻe tūʻulu ʻetau moʻui ʻatautolu ia ko e fuʻu vanu ʻoku hanganaki ke tau tō ki ai. Ka ko e ʻOtua. Ko ʻene ikuna, kuo tau ikuna ai. Ko ʻene mate, tau mate ai. Ko ʻene toetuʻu, tau toetuʻu ai. Pehē leva he hoko atu e veesi, veesi 7. Koeʻuhi ʻi he ngaahi kuonga ʻe haʻu, ke ne fakahā hono lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻene ʻofa, ʻi heʻene angalelei kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū, ka ko e ʻOtua. Sai ia ʻaupito, ʻaupito e foʻi fakakaukau e konga. Ke u fakaʻosi ʻaki e veesi, e tohi ʻa 2 Tīmote vahe 2 ki he veesi 7. He naʻe ʻikai foaki ʻe he ʻOtua kiate kitautolu ʻa e laumālie ʻo e manavasiʻi, ka ko e mālohi, mo e ʻofa, mo e loto fakapotopoto. Ha meʻa ʻoku tau toe manavahē ai? Ha meʻa ʻoku tau ilifia ai? ʻOku ʻosi tala mai e tohi ʻa Mātiu kiate kitautolu. Fear absolutely nothing, for my Jesus shall be with you even unto the end of this world. Mou sio ange, ka ko e ʻOtua, ko ʻene ikuna, tau ikuna ai. Ko ʻene mālohi, tau mālohi ai. Ko hota fatongia, ta haʻu, talamai e tohi ʻa Hepelū, come boldly. Come boldly. Haʻu mālohi, haʻu mālohi kia Sīsū Kalaisi. Tali pē ia ʻoku lava tokoni atu ai, ʻEletā, mālō ʻaupito. ʻĒmeni, ʻēmeni. Mālō muʻa e fakakau mo ʻEletā e fakamaama mo e fakaloloto e ngaahi fehuʻi mo e fakakaukau ʻoku ʻomai ʻo tau ʻinasi ai. Kae tuku pē muʻa ke tau hoko atu. Tau aʻu mai ki he ʻaho Pulelulu. Ko e ʻaho Pulelulu ʻoku pehē hono ʻulu, faitāpuekina ʻo taʻengata ʻi he ʻaloʻofa. ʻEletā Lauhingoa, kātaki muʻa talanoa mai ange ki he ngaahi makatuʻunga ʻo e palani ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui kitautolu. Kātaki ʻo talanoa mai. Mālō ʻaupito ʻEletā, pehē ki he faifekau, ʻa e kei maʻu ivi ke fai ʻa e vahevahe pea mo e tākiekina ʻo e ako folofola uike ni. Ko e fakakaukau ko ē ki he fehuʻi ʻoku ke ʻomai, ʻoku fakatefito pē ia ʻia ʻEfesō vahe 1. Te u hoko atu pē he veesi 3 ki he veesi 4, pea mo e vahe 2, veesi ko ia hono 7. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea, fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia kuo ne tāpuakiʻi ʻa kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻia Kalaisi. ʻA ia ko e kamata ko ē ʻa Paula he veesi 3, talamai, fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Kalaisi. Pea ko e fehuʻi leva, ko e hā, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku tau fakafetaʻi ai ki he ʻOtua? Talamai leva ʻe Paula, ʻa ia kuo ne tāpuakiʻi ʻa kitautolu ʻa e ngaahi tāpuaki fakalaumālie kotoa pē ʻi he ngaahi potu fakalangi ʻia Kalaisi. Veesi 4, ʻo fakatatau ki heʻene fili ʻa kitautolu ʻiate ia ʻi he teʻeki fakatupu ʻa māmani, koeʻuhi ke tau māʻoniʻoni mo taʻehalaia ʻi hono ʻao ʻi he ʻofa. Ko e veesi eni naʻe lave ki ai e faifekau ʻi he malanga ko eni lolotonga fakahoko. ʻA hono fili kitautolu he ʻOtua, teʻeki ai fakatupu ʻa māmani ia. Teʻeki ai fanauʻi kitautolu ia, ʻosi hanga he ʻOtua ia ʻo fokotuʻutuʻu ʻa e palani kia koe Tonga, pea pehē ki he faifekau pea kiate au. Naʻe ʻikai ke toki fai pē fakakaukau ko eni ʻi hono fanauʻi kitautolu, pe ko e taimi ko ē ʻoku tau toki fula. ʻIkai. Talamai, naʻe fili pē kitautolu ki muʻa, teʻeki ai fakatupu ʻa māmani. Talamai leva ʻe ʻEfesō vahe 2 veesi 7. Koeʻuhi ʻi he ngaahi kuonga ʻe haʻu ke ne fakahā hono lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻene ʻofa. ʻOku ou hanga maʻu pē ʻo liliu, he ʻoku liliu fakatonga e grace ko e ʻofa. Ka te u liliu pē au ko e kelesi. Lahi ʻaupito, ʻaupito ʻo ʻene kelesi ʻi heʻene angalelei kiate kitautolu ʻia Kalaisi Sīsū. Sai, ko hono ʻomai leva eni e fakakaukau ko eni ʻi he veesi ko eni ko ē naʻa ku toki lau atu he veesi 7. ʻOku pehē, ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua, naʻe fakahā mai ia ʻi he pekia ko ē ʻa Kalaisi, mo ʻene toetuʻu, mo hono hākeakiʻi pe ko e ʻohake ʻa Sīsū ki he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai ʻi he taloni he langi. Pea ko hono hoko, ʻoku kei hokohoko pē palani ko ia ʻi heʻetau moʻui ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ke pehē ia kuo ngata e fokotuʻutuʻu pe ko e palani ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata, ʻoku kei hokohoko pē ia. Pea ʻe kei hokohoko pehē pē e fakakaukau ko eni mo e palani mo e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ʻo aʻu ki he kahaʻu pe ki ʻo taʻengata. He ʻoku lave pē ia ko ʻene kelesi ʻoku tolonga ʻo taʻengata. ʻOku ʻikai ke fakangatangata e kelesi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku fakakaukau ʻa Paula ki he kelesi, ʻoku hangē kelesi ha koloa pe ko e foʻi monū, ʻoku ʻikai ke lava ia fakamahuʻingaʻi pe ko e hā hono mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke lava ha meʻa ia ke hanga he ʻaposetolo fakakaukau ke fakamahuʻingaʻi ʻaki e kelesi ko ē ʻa e ʻOtua. ʻIkai ke ha meʻa ke maʻu ke fakamahuʻingaʻi ʻaki. He ʻoku ope atu hono mahuʻinga pea mo hono lahi. Talamai leva he peni ko ē kaunanga ʻi he Ministry of Healing peesi 100, ʻoku pehē hono fakalea: ʻI he meʻaʻofa taʻefakatatau ʻa hono ʻAlo, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi, kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻātakaiʻi ʻa e foʻi māmani ʻaki ʻa e ʻātakai ʻo ʻene kelesi. Hangē ko ē ko hono takatakai ko ē ʻa māmani ʻe he ʻea. Pea talamai leva he fakakaukau e kaunanga, ko kinautolu ko ē te nau fili ke nau mānava ʻaki ʻa e foʻi ʻātakai fakamoʻui ko eni, ʻa ia ko e kelesi. Kapau te tau fili ke tau mānava ʻaki e kelesi, moʻui ʻaki e kelesi, ʻe moʻui pea tupu ʻa e tangata mo e fefine kotoa pē ko e moʻungaʻi tangata pe fefine ʻia Kalaisi. Pea ko e tali ko ē ko hoʻo fehuʻi, ʻEletā, naʻe ʻikai teitei ʻi ai ha makatuʻunga ia, pe ko ha meʻa naʻa ke fai pe au fai, ke makatuʻunga ai hono fakamoʻui kitautolu ʻe Kalaisi. Hala ʻataʻatā. Talamai ʻe he tohi ʻa Sione vahe 4 veesi 19: ʻOku tau ʻofa kiate ia, koeʻuhi ko ʻene tomuʻa ʻofa mai kiate kitautolu. Ko Kalaisi ia naʻe ʻuluaki ʻofa mai kiate kitautolu. Pea naʻa ku lave ki ai ʻanenai ʻi Loma vahe 5 veesi 8. Lolotonga ko e kau angahala kitautolu, pekia Kalaisi ia maʻatautolu. Hala ʻataʻatā ha meʻa ke tau fai, ke makatuʻunga ai ʻa hono fakamoʻui kitautolu ʻe Kalaisi. Hala pē ʻi he ngāue te u toki lave ki ai he konga fakaʻosi ʻetau lēsoni. Pea neongo ʻene pekia, Sione ko e tohi ʻa Sione vahe 3 veesi 16, he naʻe pekia ia ke fakamoʻui ʻa māmani kotoa. Ka ko e fakakaukau eni. Ko ia pē ʻe tui, ko ia pē te ne tali ʻa Sīsū mo ne feilaulau, ko ia pē ʻe moʻui. Sai, kapau ʻe ʻi ai ha paʻanga ʻe, tau pehē pē ha paʻanga ʻe 10,000 ʻiate au he taimi ni. Pea pehē ko hai ʻoku ne fiemaʻu e 10,000 ko eni. Neongo ko e 10,000 ʻoku ʻatā ki ha taha pē. Ka ko ia pē ʻe haʻu kia au, ko ia pē ʻe ʻange ʻene sēniti. Pea ʻoku pehē pē eni. Naʻe pekia Kalaisi ia ki māmani kotoa. Naʻe ʻikai pekia pē ia ki he kau lotu, pe ko e kau tuʻumālie. Naʻe pekia ki māmani kotoa. Ka ko ia pē ʻe tui. Pea ʻoku ou tui pē faifekau mo ʻEletā, ko e foʻi ngāue faingofua pē ke tau fai. Ngāue faingataʻa naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻAve ʻo tutuki ki he kolosi, faingataʻaʻia. Ko e foʻi ngāue pē ke ta fai, ko e tali pē. ʻA e hala faingataʻa naʻe fou ai, ka ta faingofuaʻia ko ʻeta tali pē pea te ta maʻu e moʻui taʻengata. Kae kehe, ʻEletā pehē faifekau ʻe toki tānaki mai ki ai ka ko e fakakaukau pē ia ki he fehuʻi ko ia. Mālō. Mālō muʻa, ʻEletā, ʻa e fakamaamalahi ʻa e fakakaukau pea mo e fehuʻi ko ia. Pea ʻoku ou tui ʻe hoko atu ai pē ʻa e faifekau ʻi he tānaki mahuʻinga kuo ke hanga tuku mai. ʻE Pelikani, ʻi he konga fakaʻosi ʻo e ʻaho Pulelulu, kātaki muʻa talanoa mai, hangē he opeope atu fau ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito ʻa e fakakaukau. Kae ʻumaʻā e fehuʻi ʻoku fokotuʻu ke hili atu ai e fakakaukau ko e tānaki ki he fakamaama ʻo e lēsoni ko ē ʻo e ʻaho ni. ʻEletā Tonga. ʻAi pē muʻa ke ʻuluaki tali e fehuʻi ko ē ʻa ʻEletā Lauhingoa, pe te u ʻalu ki fē ke maʻu mai ʻeku sēniti ko ē naʻa ne tala mai ko ē, ko ia pē ʻalu ange te ne maʻu. Ka ko e fakakaukau eni, ko e fakakaukau eni. Moʻoni ʻaupito, ʻaupito. ʻOku taʻeʻaonga e kelesi, kapau ʻe kelesi pē ia. Unless I decided to come, ka toki lava e kelesi ʻo ʻaonga ki heʻeku moʻui. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo fakatupunga ko ē ke tau talanoa ki ai he konga ko eni, vave pē hono tali ʻona ia. He ʻoku ope faufau ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. ʻOku tohi ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 12 veesi 7 ki he 10 pehē: Pea telia naʻa ku fielahi fau au ʻi hono lahi ʻo e ngaahi meʻa naʻe fakahā. Naʻe tuku kiate au ʻa e tolounua ʻi he kakano, ko e meʻa fekau ʻa Sētane, ke tukiʻi au. Telia naʻa ku fielahi fau. Ei, ʻikai ke ha momoʻi meʻa ʻe taha te tau lava. Talamai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Hangehangē ko ē ʻoku ou malava, pea ko ʻeku meimei malava, toutou tukiʻi au ʻe Sētane. Ko e tolounua. Ka ko hono, sio ki he ʻase kelesi. Ko e taimi pē ʻoku tukiʻi ai kitautolu ʻe Sētane, sio ki he ʻase ʻena kelesi. Pea ʻi he meʻa ni naʻe liunga tolu ʻeku kole lahi ki he ʻEiki, koeʻuhi ke mahuʻi ia ʻiate au. Pea pehē mai ʻe ia kiate au, ko ʻeku tokoni ʻe lahi maʻau, he kuo fakakakato ʻeku mālohi ʻi hoʻo vaivai. ʻĒmeni. Mālie fau kiate au ʻe ongo tangata. ʻOku eʻe ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki ʻi heʻeku kovi. ʻOku eʻe ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki heʻeku ʻilo ʻoku ou kovi. ʻE kau fanongo, fakamolemole, fakamolemole atu. Naʻa faifai ʻeku taku ʻo pehē ke tau kovikovi pē tautolu heʻeku eʻe ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki. Fanongo ki he lau ʻa e ʻaposetolo ko Paula. ʻI heʻeku ʻiloʻi ʻeku kovi, naʻa ku kole lahi ki he ʻEiki. Pea toki tali ʻe he ʻEiki ʻo pehē, te u tokoni mālohi ke fakaeʻa hoku mālohi ʻi hoʻo vaivai. Ko ia te u fiefia lahi mo pōlepole ai, maʻu ʻi heʻeku ngaahi vaivai, koeʻuhi ke nofoʻia au ʻe he mālohi ʻo Kalaisi. Lave ʻa e ʻEletā ʻanenai, ʻEfesō vahe 2 veesi 8 ki he 10. ʻOku tau moʻui ʻi he kelesi, fakafounga ʻi he tui. ʻIkai ʻi he ngāue, telia naʻa tau pōlepole ai. ʻE, ʻoku fakaeʻeʻa ʻe he ʻOtua ʻa ʻene ʻofa he kelesi, kae fakafounga ʻetau maʻu ia ʻi heʻetau tui. Mālō ʻaupito ʻe ʻEletā. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō muʻa ʻe Faifekau pehē ki he ʻEletā e fakamaama mo e fakaloloto, fakamāfana ʻaupito ʻa e tānaki pea mo e ngaahi fakakaukau kuo fakaʻinasi ʻaki pea ko e hoko ko e fakakoloa kiate kitautolu. ʻOku ou tui ʻoku tau aʻu mai ki he fakaʻosinga ʻo e akoʻanga, pea ko e tau aʻu mai eni ki he ʻaho fakaʻosi. Ko e ʻulu e ʻaho fakaʻosi ʻoku pehē mai, kuo fakamoʻui eni ʻe he ʻOtua. ʻEletā Lauhingoa kātaki, talanoa mai ange ki he fakamāʻopoʻopo ʻe Paula ʻa ʻene fakamatala ki he ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai maʻa kitautolu. Mālō ʻaupito, ʻEletā, pea ʻoku ou tui ko e faingamālie fakaʻosi pē eni ke u lave atu ki ai, kimuʻa pea toki fakamāʻopoʻopo Faifekau. Fakamālō atu he tākiekina, pehē foki he Faifekau ʻi he vahevahe folofola ʻo e uike ni. ʻOku ou tui kuo ʻosi ma faʻa toutou lave atu ki he fakakaukau ko eni he vahe 2 veesi 8 ki he veesi 10. ʻE ʻomai pē kiʻi fakakaukau nounou pē. Te u loto pē ke toe lau he mahuʻinga ʻaupito kia Paula ia ke fakamamafaʻi ki ʻEfesō, pea kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Te u toe lau atu pē ʻa e ngaahi veesi ko eni. He ʻoku mou moʻui ʻi he ʻofa, pe ko e kelesi, fakafounga ʻi he tui. Pea ʻoku ʻikai meiate kimoutolu ia ka ko e foaki ʻa e ʻOtua. He ʻoku ʻikai he ngaahi ngāue telia naʻa polepole ai ha tangata. He ko ʻene ngāue ʻa kitautolu kuo fakatupu ʻia Kalaisi Sīsū ʻi he ngaahi ngāue lelei ʻa ia kuo tomuʻa tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua ke ʻaʻeva ai ʻa kitautolu. Sai, fiemaʻu ʻe Paula ia ʻa nautolu ko eni te nau lau ʻene tohi, kau ai koe pea mo au, ke tau mahinoʻi ʻa e fakamoʻui pe ko e hā e kaunga ʻa e ʻOtua ki he salvation, ē? Pea ko e talanoa ko eni ko ē ki he kelesi pea mo e tui. Ko e kelesi ʻoku hangē tui ia ha kiʻi vaka. Ko e kelesi ʻoku heka mai ʻi he vaka ko eni ko e tui. Pea ʻoku talamai leva he fakakaukau ni he veesi ko ē naʻa ku lau atu pea ko e fakakaukau ni ʻa Paula. Ko ʻetau hao, pe ko ʻetau moʻui, ko e kelesi ʻataʻatā pē ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻikai ʻatautolu e tui, ka ko e foʻi meʻaʻofa pē ia mei he ʻOtua. Ko hono tolu, he ʻikai te tau hao, ko e fakamatala ko eni hao moʻui ko e saved, ʻi heʻetau ngāue. Pea ko e hili ko hono fā, hili hono fakahaofi kitautolu, hanga leva he ʻOtua ʻo ngaohi kitautolu, ke tau fai ha ngāue lelei, hili hono fakamoʻui pe fakahaofi kitautolu. Pea ko e fakakaukau fakaʻosi leva, ʻa ia naʻa ne ʻosi tuʻutuʻuni pē he ʻOtua e ngāue lelei ke tau fakahoko, pea mei muʻa pē ia. ʻA ia ʻoku mahino mai leva, ko e fakamoʻui pe ko e salvation, ko e haʻu mei he ʻOtua, ē? Ko ʻetau meʻa pē tautolu ʻoku fai hangē ko e meʻa naʻe lau ki ai e faifekau ʻanenai, ko hono tali pē foʻi meʻaʻofa ko eni. Foʻi ngāue faingofua taha pē ʻoku tau fai, ka ko e foʻi ngāue faingataʻa taha pē ia ke tau fai. ʻIkai ke tau ngāueʻi. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia heʻeku lī vahe hongofulu. ʻOku ʻikai makatuʻunga ia he lahi ʻeku faitotonu. ʻOku ʻikai makatuʻunga heʻeku maʻu lotu. ʻOku ʻikai makatuʻunga heʻeku tauhi e fekau ʻa e ʻOtua. Pea mahalo pē, kāinga fanongo, te ke fehuʻi mai, pea hā, ʻe taʻeʻaonga kotoa e ʻū meʻa ko eni. Ko e tali ia ʻikai. Ko ʻetau fai e ʻū meʻa ko eni naʻa ku fakalave atu, ko ʻetau houngaʻia. Ko ʻetau fai e ngaahi meʻa ko eni, ko ʻetau ʻofa. Ko ʻetau fai e ngaahi meʻa ko eni, ko e hāsino ia ʻetau tui. He kuo ʻosi fakamoʻui au ia ʻe Sīsū. ʻOsi fakamoʻui koe ʻe Sīsū. Pea ko hono fakamoʻui ko ē taua, ʻoku fiemaʻu leva ia ke ta fakahaaʻi ʻeta ʻofa ki he ʻEiki, ʻaki ʻeta maʻu lotu, ʻaki e lī ʻeta vahe hongofulu, ʻaki e tauhi e fekau. Ka ko e fakakaukau talamai ʻe Paula, he ʻikai te mou ngāueʻi moutolu, ko e foʻi meʻaʻofa pē ia. ʻOku ou tui, Leta mo e Faifekau, ko e kiʻi konga pē ia ʻoku ou lave atu ki ai, pea pehē ki he fakakaukau ʻoku tau vahevahe he uike ni. Mālō ʻaupito. Mālō, mālō muʻa, ʻEletā, e fakamaama mo e tākiekina fakamāfana. ʻOku ou tui tau aʻu mai ki he konga fakaʻosi ʻo e akoʻanga he houa ko eni. Pea ʻoku ou hanga ʻo ʻoange pē foʻi tāpuaki ʻe tolu maʻa e faifekau. Ko e ʻuhinga naʻa ku moʻoni e sēniti ko ē naʻa ku ʻai ke ne maʻu pea ne ʻomai haʻaku kiʻi sēniti. Te u ʻoatu e fehuʻi fakaʻosi pea maʻau faifekau. Pea ka hili hoʻo tali mai e fehuʻi, ʻoku ou toe kole atu pē kiate koe ke fakamāʻopoʻopo mai e akoʻanga ʻoku tau kau fakataha ai he houa ko eni. Pea ka hili ia, ʻoku ou toe kole atu ai pē ke kātaki ʻo fakaʻosi ʻetau akoʻanga ʻaki haʻatau lotu. Ka ko e fehuʻi ʻoku pehē mai, talanoa mai ange ki he ngaahi ngāue ʻoku fai ʻe he tangata ke makatuʻunga ai ʻa ʻene maʻu ʻa e moʻui taʻengata, pea mo hono fakatuʻutāmaki. ʻOku mālō lahi atu e ongo ʻEletā e pātoloaki mai ʻo e lēsoni he vahevahe, talu mei he ʻaho ʻuluaki ʻo tau aʻu mai ki he ʻaho ni. Ko ia te u tali fakataha pē lēsoni mo fakamāʻopoʻopo atu ai pē ʻetau lēsoni pea toki fai ʻetau lotu tuku. Ko e fakatuʻutāmaki eni ʻetau fakakaukau ko ē ko ʻetau moʻui ʻoku makatuʻunga heʻetau ngāue. Ko hono fakatuʻutāmaki ʻoku pehē ni. He ko e kau ivi lahi pē, ko e kau nima fefeka pē, te nau lavaʻi e puleʻanga. Kapau ʻoku fakafalala e moʻui ʻi heʻetau ngāue. Ko e talanoa ʻoku ʻomai he lēsoni ke fakamāʻopoʻopo ke fakakaukau. ʻOku lēkooti tuʻo tolu ia he kosipeli. Lēkooti he tohi ʻa Mātiu, lēkooti he tohi ʻa Maʻake, pea lēkooti he tohi ʻa Luke. Ka ʻi ai leva ha meʻa ʻoku toutou lēkooti, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga. ʻOku toʻo mai he lēsoni ia he ʻaho ni, ʻa e lēkooti ko ē he tohi ʻa Mātiu vahe 19, veesi 16 ki he 22. ʻOku pehē ni e tala e talanoa. Ko ha talavou maʻu koloa, fanongo ki he fakakaukau. Naʻe haʻu kia Sīsū ʻo ne ʻeke, pe ko e hā te ne fai ke ne maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi. Ko e tali ko ē ʻa Sīsū ki he talavou naʻe pehē, tauhi e ngaahi fekau. ʻE lava leva ke tau fakakaukau leva he ngāue he taimi ko eni. Ka ʻoku mālie ia he fakafeangai ko ē ʻoku fai he talavou. Ko e meʻa naʻe talaange he talavou kia Sīsū. Ko e hā te u fai ke u maʻu ai e puleʻanga ʻo e langi? Tali ʻa Sīsū, tauhi e ngaahi fekau. Pea fakalau leva ʻe Sīsū e fekau ko ē, ko e tauhi vā ʻa e tangata ki he tangata. ʻA e ʻoua ʻe tono fefine, ʻa e ʻoua ʻe kaihaʻa, ʻa e ʻoua ʻe fakapō, ʻa e ʻoua ʻe manumanu. Ko e ngaahi fekau ia ke tauhi hotau vā. Ko e meʻa ia ʻoku tau fai. ʻOku lēkooti he talanoa he tohi ko ē ʻa Mātiu vahe 19. Teʻeki ai motu e fakamatala ʻa Sīsū ʻoku tali he talavou. Naʻa ku fai kotoa eni talu mei heʻeku kei siʻi. Mālō pē ongo ʻeletā, tokolahi ʻia tautolu he paenga ʻo e lotu, pe ko e ʻātakai ʻo e lotu, ʻoku tau tali tatau pea mo e talavou ko eni. ʻOku tau fai kotoa eni talu mei heʻetau kei siʻi. Ko e fehuʻi, ko e hā e ngāue te tau fai ke tau maʻu ai e moʻui taʻengata, ka ko e hā hono fakatuʻutāmaki? Ko e ngāue tauhi e fekau ʻe 10, ko e ngāue ia. Ko e meʻa ia ʻoku totonu ke fai, ke tauhi e fekau ʻe 10. Ko e taimi ko ē naʻe talaange e talavou kia Sīsū, ʻoku ou fai kotoa eni talu mei heʻeku kei siʻi. Talaange ʻe Sīsū e fakakaukau ko eni. ʻOku ke kei hala pē he meʻa ʻe taha. Ka fanongo, kapau ʻoku tau tauhi kotoa e fekau. Kapau ko ʻetau ʻosi kia velenga e ngāue ko ia ke tauhi e fekau. Kae kei fakahoʻata mai meʻa ʻe taha ʻoku tau fehālaaki ai. ʻOku ke mateuteu ke ke tali, he ko e ngāue ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ke kovi e tauhi fekau, ʻoku sai pē ia. Kae talamai ʻe Sīsū ia ʻoku ʻi ai e meʻa ʻe taha ʻoku kei hala. Fakaongo ko ē e talavou. Mate au he ʻofa he talavou he ko e lēkooti, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha lēkooti ʻe pehē ni. Naʻe hoko atu, ko e lēkooti naʻe pehē ni. Talaange ʻe Sīsū, ʻalu, fakatau hoʻo koloa, foaki ki he masiva. Pea ke haʻu ʻo muimui mai ʻiate au. Fēfē e ongo tangata kapau te u fokotuʻu atu. Ka ʻi ai ha ngāue ke tau fai ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Ko ʻetau fakahoʻata ʻa e ʻofa ki he ʻOtua. ʻOku ʻiloʻi fēfē ʻetau ʻofa ki he ʻOtua? ʻOku ʻilo ia heʻetau ʻofa ki hotau kaungā fononga. ʻOku ʻilo ʻeta ʻofa ki he ʻOtua. He ko ʻene fakamāʻopoʻopo e fekau. Talaange ʻe Sīsū, ko e fekau ni ʻe ua ʻoku tautau kotoa ai e fono mo e kau palōfita. ʻA e fekau fē, ʻofa ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, ʻatamai kotoa, mālohi kotoa, mo ho moʻui kotoa. Pea ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa pē kiate koe. Fehuʻi, ko e hā e ngāue ke tau fai ke tau maʻu e moʻui taʻengata? ʻOku sai pē tauhi e fekau ʻe 10 ia. Ka ko e tauhi e fekau ʻe 10, ko hono fakaeʻa ia ʻa e fakamoʻui ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa ʻetau moʻui. Kae hāsino e fekau heʻetau ʻofa ki hotau kaungā fononga. Sino e meʻa, he naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua, foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē tui kiate ia, ke ʻoua naʻa ʻauha, ka ne maʻu e moʻui taʻengata. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, kae moifua atu e fakahoʻata homau loungutu, ke hoko ko e tāpuaki ʻi he folofola ako ʻo e uike ni, ki he ngaahi loto mo e loto fale kotoa pē ʻoku aʻu atu ki ai he paenga ni. Tāpuekina ongo ʻeletā mo ʻena ongo fāmili, tāpuekina kimautolu fakafoʻituitui ʻoku fanongoa, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. ʻOatu e fakamālō ki hoʻomou meʻa mai ki he akoʻanga folofola ʻo e houa ko eni. ʻOatu pē mo e toe fakaafe ki he uike kahaʻu, ʻe toe hoko atu ai pē ʻa e houa ako folofola, pea mei he Siasi ʻAhofitu, teuteu atu ki he hāʻele mai ʻa hotau ʻEiki ʻi he lēsoni hono nima. Meia Pelikani ʻEsau, Faifekau ʻAlalate Lauhingoa Makafana, pehē ki he motuʻa ni, ʻoku mau tuʻa ʻofa atu. Mālō.